L'iniziativa federala dal pievel per interpresas responsablas per proteger ils umans e l'ambient pretenda che interpresas svizras surpiglian dapli responsabladad per lur affars a l'exteriur. Ellas duain star bunas, sche interpresas estras che las controllan violeschan dretgs umans u fan donn a l'ambient. Er il parlament ed il Cussegl federal vulan obligar pli fitg interpresas svizras da proteger ils umans e l'ambient. Ma betg en atgna regia, mabain en moda coordinada sin plaun internaziunal. Da tge sa tracti en detagl? L'iniziativa pretenda che las interpresas controlleschian, sche lur affars èn ina ristga per ils dretgs umans e per l'ambient. Per quest intent ston ellas examinar er lur chadaina da furniziun. Cunter ristgs ston ellas prender mesiras e dar pled e fatg en chaussa en in rapport. Sch'ina interpresa affiliada u in furnitur economicamain dependent chaschuna in donn, duai l'interpresa svizra star buna per quel. Persunas donnegiadas pudessan purtar plant en Svizra sin indemnisaziun dal donn. Il parlament propona ina cuntraproposta indirecta a l'iniziativa. Quella oblighescha las interpresas sin il stgalim da la lescha. D'ina vart ston ellas dar pled e fatg davart las ristgas dals affars per ils umans e per l'ambient, dentant er davart la corrupziun. Ultra da quai vegn pretendida in'examinaziun dal quità tranter auter areguard la lavur d'uffants. Quests instruments èn accordads sin plaun internaziunal. La cuntraproposta desista d'ina responsabladad supplementara per interpresas svizras. Sco fin ussa duai mintga interpresa star buna sezza ed al lieu. La cuntraproposta indirecta entra en vigur, sche l'iniziativa vegn refusada e sch'i na vegn betg fatg in referendum cunter questa cuntraproposta. Per il comité d'iniziativa èsi cler. Concerns gronds cun sedia en Svizra ston observar ils dretgs umans ed ils standards ecologics internaziunals. Tgi che saja activ sin l'entir mund stoppia er surpigliar responsabladad. Concerns che sa basian sin la lavur d'uffants u che tissientan flums duajan star buns per quai. Tgi che lavuria onestamain na stoppia temair nagut. La cuntraproposta all'iniziativa saja in exercizi da libi per propi. Interpresas pitschnas e mesaunas na sajan strusch pertuchadas da l'iniziativa. Per la pli gronda part da las interpresas svizras sa chapeschia quai da sez ch'ellas observan ils dretgs umans. Perquai sustegnan numerusas interpresas l'iniziativa. Per il Cussegl federal e per il parlament va l'iniziativa memia lunsch ed indeblescha la Svizra sco plazza economica. Nagin auter pajais n'enconuschia reglas da responsabladad uschè severas. Cun l'iniziativa stuessan las interpresas svizras star bunas per sbagls d'auters. L'iniziativa vuless tutgar las nursas nairas, ella prescriva però novas obligaziuns er per tut las interpresas svizras che ageschan correctamain. Sche quellas bandunan pervia da quai ils pajais da svilup, fiss quai cuntraproductiv er per ils pajais pertuchads. Il Cussegl federal ed il parlament vulan rinforzar la protecziun dals dretgs umans e da l'ambient, dentant mo cun in proceder accordà sin plaun internaziunal. Per quests motivs recumondan il Cussegl federal ed il parlament in na a l'iniziativa.